Kito nantian mah Warto liak sakorak. Jadi, jadi. Dak tarimo den ni. Mano paja sakorak? Apo, Jang? Apo, Jang? Ayo, nanti Mawar di ngapo yo, Bang, eh? Ado apo? Tak ado, eh. Lah gilo, Bang, ni. Den nanti Mawar siko an duduak es tu. Nanti Mawar dulu lah. Ini mah pedatang, nak. Ini. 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 Kito cari dulu, Mang. Kito liek dulu. Eh, Mawar. Eh, Tek. Eh, ka mano, Mawar? Ado yang ka Mawar pesan ka Tek. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ah, apo, Mawar? Apo, apo? Tadi ado urang baduo tadi, Tek. Apo ciri-cirinyo? Nyo yang ciek. Kenek nan ciek agak Godang, nak. Oh, parasaan Etek lai tahu Etek mah. Mungkin si Toleh samo si Ujang tu. Eh, janlah Mawar iyo, Wan. Inyo agak kanai. Satiok urang lalu siko nyo gaduah. Ah, bak apo lai? Eh, joleh nyo ado kami tadi, Tek. Bak kami tiok lalu mah nyo gaduah taruih, Tek. Eh, iyo, Mawar. Etek mancuci siko. Apo cek Mawar? Nyo gaduah indu urang Etek mah. Nyo gaduah, nyo, jan nyo Mawar inyo iyoan nyo. Tu lah ado berek Mawar, dek Etek lah. Eh, ko Mawar ka mano ko? Tu nak pai ka tampek kawan. Oh, untuang basobok Etek. Lah, Tek, comel kami dek, eh. Lai kan lai dak donyo kakok-kakok atau nyo apon? Ndak do, Tek. Tuang lah sobok Etek siko. Ah, elok-elok lah, lah yo, Mawar ka tampek kawan dak? Iyo, Teh. Ah, beko kalau ado urang mambonti-bontian, taruih lah, ya. Ikut. Kakok-kakok, ya. Iyo, Teh. Taruih, ya. Ayolah, elok-elok. Tek lah lanjut masuak kain ko celu, ha. Ayolah, elok-elok, ya. Kami baduo taruih, ya, Teh. Ah, iyo, elok-elok. Ayolah. Elok-elok, ya, jan kancang-kancang, jalan buruak situ tadi. Oh, masuak kain cek dulu. Eh, lanjut masuak kain ko cek dulu. Sudah lah potang ai. Weh, Mas Buyuang, caliak-caliak tu ah. Itu siapo itu ah? Onde cewek rancak bana ini ko pakai Honda baduo. Nampak ndak? Itu dak Mawar, Mas Preman? Weh, iyo nampaknyo. Tapi caliak lu. Weh, caliak lu. Wah, iyo kironyo. Bak Mawar kironyo, Mas Buyuang. Di mano nampak amak di, War? Oh, amak Buyuang tadi di sungai nampak di Mawar. Eh, iyo, War, nak nanyo itu lah, nanyo amak di mano lah dinyo. Cie, cie, Mas Buyuang. Eh, apo sih, Mas? Mano, mano? Iko bak Mawar tu ditinggal ko. Copek lah, Mas. Itu bak Mawar tu, bak, atau bindin lah. Ka mano, Mas Buyuang? Sampai amak lo. Yo, yo, yo. Mas Buyuang ko. Ah, lagi ni. Apo Mas Firman ko? Ondeh. Lompat. Awak kiro nak putiah baa kini. Badan mesti mambawa, eh. Ndak sangajo tadi awak bagarah tadi malah keterusan jadinyo. Ganggu tambah tadi mano? Dok, pirik mana? Oh, tuh, apa? Oh, itu kironyo. Iya. Kurang ajar. Udah. Ganggu namonyo dudukan. Nah. Sakik, Mas Seniman. Iyo, Pak, ndak sangajo tadi, yo, mana, mana? Mana ada lah. Pado maheboh-heboh siko. Alah, alah. Awak bagarah tadi, malah serius. Lah, tapi amak je lah. Bah, amak lo. Eh, jepit sapeker, mau nyo nak bajoget, so. Bajoget cik mah. Bae duduak molonyo. Cara. Tu kau. Tu kau. Mati lai, mati lai. Tu kau. In the house music. Stay with me, DJ Cantik Remix. Oi! Oi! Tengok tu, kau etek sobuik kau, nah etek tengok. Speaker kito leh. Mano kito lo, Mak, jago-jago ko? Kito di pondok lah. Mualah. Musik-musik kito lai kan. Oi. Jikok mande tahu, apo nan denai rasokan, pasti aia mato mande balinangan. Mak, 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 mak. Itu mah, cek Mas Firman. Mak. Mak. Mano mak, oh? Ado, Mas, yo? Ya, ado, lo. Cubo cari dia tu lah. Mak. Sini, sini dulu. Eh, Buyuang. Kok jak, Mak? Buyuang, sapikir amak malogu bajoget-joget tu. Nyo bao di Ujang jo Tole tadi. Kan, bawa ah. Lah obeh dek amak ka situ nyo tadi lari-lari. Ayo, Mak. Yo, iyo, amak mangoja. Mas Firman, tuik ke, Mas Firman? Walah, walah. Tuik, Mak. Yo, yo, lah, lah, yo. Nyo batanju lah. Yo. Nah, bos, di mana? Ya, ada awak terang kacau ya. Ah. Bakara sajo nyo, Mas Buyuang. Eh, Mas Peniman ko yo. Oh, itu nyo, Mas Buyuang. Mano? Weh, weh, langsung ikan, Mas. Mula, Mas. Weh, kito tinju. Mau tinju, eh, paja ko. Pisang pecel, pecel pisang. Kurang ajar nan ko. Hah? Woi, itu urangnyo Mas Buyuang, Mas Buyuang. Woi, iyo, Mas Peniman, mau langsung tinju, Mas Peniman. Mantap. Woi, itu nyo, Mas Buyuang. Wah, Mas Buyuang. Itu speaker lamo, nak. Mano iko tadi ko, den dapek setan tadi. Iyo, mintak tinju. Nyo den. Kalau, kalau, kalau. Kenyang lo. Kenyang lo. Kalau, kalau, kalau. Oi. Itu speaker lamo mah. Kito dapek tadi sana leh. Iyo. Amaknyo bek ka den deh. Mano ko den? Kalau. Hup. Terus, cakar mau. Eh, salah, Buyuang. Betul, buat kita. Tombol lah, buat duit aku, ha. Tombol, Bang. Astaga. Hei, Bang, Bang, Bang. Bang, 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 Bang. Awak masuk, Man. Waduh. Lagi ni, Bang. Karajo se, si Ujang ko. Speaker amak diciloknyo. Ko nyo, baliak ka amak ko. Yo, kito baliak ka amak langsung, Mak. Wah, si Ucang mangacau. Capek, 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 capek. Eh, lai lah dapek, Yaya? Alah, Mak, ko ambiak sapo deh. Ah, tu, Mak, ko. Cokak lo kami tu, eh, dulu. Ko sia-sia pipi Mak, Mak, ko. Ya, betul, iyo, dulu. Oh, iyo, ah. Ah, minum, minum, ko mano lo jo, iyo, Sodan? Walah. Minum, minum, minum.